Okay, go. One, two, three, go. Hoy! Mabagal yung bagsak niya. Ulit, okay, ulit. Mabagal. One, two, three. Talo. Yo, talo na ako. Talo ako dito, talo. One, two, three. Kinain pa rin buto. Bagal ako Oh, makinig. sino ulit? Tina. Dalawa kayo ni Leslie. Bilis. One, two, three. Oh, talo. Subo. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Oh, sige na, agad na naman. Dali. Paano ko makakasubo? Dali. Ay, ganun ka naman bilis. Talo. Subo. Bawi. Nakawawa ako. Lagi talo si Bibi. Hindi pala kasubo, be. Sada. Hindi na bilang. Wala nang bilang. 1, 2, 3. Bro. Ano ba yan, Bill? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, again. Kalo na kaya ako. Sana lang. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Iba mo naman ang style mo. One, two, three. Ano ba? Ay, ito na nga alam ko ko yun. Oh, iba yung style mo, be. Oh, again. Dalawa rin. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nakasubo rin si Bibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayaw ko na lalo. Parang yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Talo na lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lagi talo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dalawa rin to. Kapal ka na naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, sige na. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2. Magaling siya. Oh, Bill! Ayusin mo! Ginanin. Parang ang dami nito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Talo si Bibi. Gusto ba yun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Matawa na din ang makain! Aray ko. Tatlong beses daw lang ako nagpakinig. Gagawa na ata mo. Hindi na, yan na. Ayun na dahil lagi talo. Lagi talo. Asas, you know.